Salve, interrogationes de grammatica. Ecce, hic pistor. Hic pistor. Sic singulariter. Hii pistores. Hii pistores. Sic pluraliter. Intertia declinatione masculini generis hi pistores hi pistores in nominativo hi pistores in vocativo o pistores. In genitivo. Horum pistorum. Horum pistorum. In dativo. His pistoribus. His pistoribus. In accusativo, hos pistores. Hos pistores. In ablativo, his pistoribus. His pistoribus. He pistores. O pistores. Hos pistores. His pistoribus. His pistoribus. Horum pistorum. Horum pistorum. Tu da mihi dativum his. His pistoribus. Da mihi accusativum. Hos. Hos pistores. Da mihi nominativum. Hi pistores. Da mihi vocativum. O pistores. Da mihi genitivum horum. Horum pistorum. Horum pistorum. Da mihi ablativum his pistoribus. Vale.